bisag ko na gani mga gyapon, mabad start gyapon. Una-una gyapon dagan. Pastilana lagi. Oh, wa pa gani oh. Bakanay bay. Bahanay na. Tuwara. Tuwara, nagipitanay na, nagipitanay. Oh, grabe sa Colelmer Perez oh. Tuwara, naguot na. Ay, ka. Elmer Perez, number 1. Number 2, kita ni. Oy. Bibi Cantil, katulo. Race Putulan, ikaw pat. Oh my God! Oh, hapit bay! Elmer Perez ka po ng number 1. Anak una. Orang yapa ng standing bay. Gikan sa first, sa first. Tuwara si Sarge. Digupod ko si Sarge. Go si Sarge. Cornering! Cornering! Tumba gid sabay, tumba si Bibi Cantil bay. Elmer Perez, oy, nakakuha na gid ang ikasikat spot si Juan. Si Riz Putulan, bakbakanay, Elmer Perez Putulan. Wala, kaming bigyan na lang gid eh. Grabe siya agad sa papa ni ano bay. Rin Putulan bay. Pakanay. Dikit na kayo bay. Yalla, duti bay. Dire, mabala meron sa cornering ni, sa cornering. Dire, dapita kana awara. Awa kita kuha. Dire sa rapid. Dire sa rapid. Para cornering bay, sa cornering bay. Dire. Oh! Another one. Fly high butterfly. Par-par-chi, papa-paru-paru-chi. Par-par-chi, papa-paru-paru-chi. Par-par-chi, papa-paru-paru-chi. Par-par-chi, papa-paru-paru. Inner, outer. Nakakuha gyapon sa inner si Juan. Op. Tura. Lami sa dula bay. Tura. Oh, cornering. Di yun magpagukod ang bayot. Rapid. Tuwara na. Wag yan po nakuha. Di yun magpa-overtake ang bayot. Cornering, inner, outer. Whoop! Tuwara na. Bakbakanay! Wow! Hapit na yun! Labanan ng mga Kelix! Tora, kikrusa na! Hop!
cornering, dire nga side, cornering. Op, wag yapon gipagbigyan Elmer. Dire sa rapid. Tara, tuwara na. Ligo ko na po si Bibi Cantel. Ayay! Tuwara! Na! Labanan na mga Kelix! Small o duha ka 140G. Tuwara na! Ikaduha na si Bibi Cantel. Labanan sa cornering. Oh! Nakagukod na yun si Bibi Cantel bay. Bakbakanay! Tuwara! Dikitanay! Grabe nga laban ni bay! Layo na guys, Bibi Cantel ganyan, nakaduot pag yun. Nakasikan spot si Bibi Cantel bay. Si Elmer Perez ang ikauna. Oy! Tuwara! Naku! Tuwa pag yun! Di agad magkumpiyansa bay. Di magkumpiyansa sa 140G kay power juga kayo bay. Pwede na! Power pang rider. Tara. Tanaw natin magkakukod ba rin doha. Oy! Rapid. Sa mabigyan na lang yun eh. Hop. Whoop. Whoop. Cornering. Inner, outer. Wala yun. Oh! Wala. Cornering boy. Olo. Tumbag yung silang dumabay. Yay ka. Ang nagilugales. Another one. Yun. Oh! Wala. Cornering boy. Olo. Sa first of second ganina bay. Wala yan. Natumba na. Kaduwaan pag yun bay. Kaduha ang first ano si Bibi Cantel, second si Elber Perez, third si Putulan. Grabing bakbakan. Ay. Wapo king laban. Finish na.